Następny przystanek Bytom, Jagiellońska. Bardzo dziękuję. Bytom, Jagiellońska. Do 42, tam na dół wjechała do Batorego 43. No chciałem się zapytać, czy mogę dać, jakbyś pani tam zapytała. Nie no, następny. 5221, pani Męcko, no to tam prospera, będzie około 3 godzin. Jest pytanie. Nie może ze sobą do zajedni jechać 42? Bytom, Łagiellońska. Dziękuję, jadę za 43. Było słychać, pamiętać na tą 43. Tak, tak, ja przyjąłem, ja jadę za ten 43, jadę jak ona 44. Się ustawić nie potrafią, cioty jedne. Bytom, Łagiellońska.
pracy.
Stanowisko. Świętogórny Prowadzi. Osiedla
problem. Zaizolował mi się wytrzyfalownik na złotym rogu. Wybiło nam się i dobrze, to wszystkim interesował. Także ten kierunek rynek, jakby był kontrolerny, na rynek niech podskoczyć, to by miał izolował. Następny przystanek. Świętogłowice Gaśniki. Osiedle Skałka. Świętogłowice Gaśniki. Osiedle Skałka.
Wrocław Śląski.
Konsultatory. Hotel. Następny przystanek. Konsultatory. Dworzec PKP. Konsultatory. Dworzec PKP. Następny przystanek. Konsultatory. Witamy. No mi teraz w ogóle nie chce iść z tym ładem. Odpompowałem go z powrotem i jechał. Widzieliśmy 511. No, stawiałam, słucham teraz. No nie chcę mieć wcale jeszcze pago teraz. Ja go z powrotem odpompował i koniec. No to nie musi pan uczyć. Łatwa się. Następny przystanek. Jest na miejsce, to jest na miejsce. To znaczy, że pan się dobrze. Jest na miejsce, 11, ale jest na proszę bardzo.
załączy, prawdopodobnie ma obydwa parowniki zainstalowane. No robić w ogóle przez to odpływowanie. Powrotek do zrobionej to jest 24, teraz świeci i jadę. Nie mogę ruszyć dalej. No to mi podpowiada kolega Krzysztof, żeby tam całkowicie było, całkowicie go było. Spróbuj tam. Ma awarię hamulca, niech szybkiem spróbuje najpierw wytuje ten szybki. Ma awarię. Wytrzymam na Romania, żeby wszystkie zresetować i pasuje. Orzów pasażerów zajęty. Następny przystanek. Na może się spytać, ja stoję na szpitalu, kierunek chemiczna, no i tam było jakieś 130 km. Ja pytam, czy na chemicznej następnym ktoś stoi, zgłoście do 5521? Trzeci dopiero będzie za chwilę tam dojeżdżać, także pewno nie odblokował, nie głosił żadna nauka jazdy. No dobra, no to ja powoli podjeżdżam, nie? No tak na to Na dzień 14:09 od szpitala do chemicznej. Następny przystanek. Ponowny załącznik.
10 do 5221. Gdzie się znajduje? Następny przystanek. Katowice Zamroże, Wiśniowe. Dziesiątka piąta dziękuję, do widzenia. Katowice Zamroże, 1521 na 205. 205, zgłaszam się. Dzień dobry, na godzinę 12:02 prosiłbym o 10 biletów po 4,80. Dziękuję. Ja przy 10 czerwonych. 201 i co, dał pan rady ten punkt jeszcze? Przejeżdżał pan, czy pan stoi? Następny przystanek. Katowice Załęczne, Dwór.
Katowice Załęcz. Janasa. Sześćset siedem na 321. Chorzowie ten specjalny będzie skręcał na 20. Katowice Załęcz. Kościół. Katowice Załęcz. Kościół. Dziewięć jeden Pawła do góry, Pawła do góry. Katowice Załęcz. Ośmiechna. Katowice Załęcz. Ośmiechna. Dziewięć jeden przyjęła. Katowice Sobieskiego. Jeden sześć i będzie dziewiątka do Pawła na tym.
O 55:11 do 42. 42 słucham. 55:11 do 42. Jedynka, druga jest. Ściana na 11. Jedynka, druga wyra przyjęła, Florencja jest rezerwa na 17. Katowice, dworzec PKP. Kurdowy? 2,40. Proszę. Następny przystanek. Katowice, Rynek. Teatr Śląski. Kurde, tak stanęłaś, chłopie, że ja tam nic nie widzę. Chłopie, na środku se stań. Se tak stanąłeś, że jest zero ograniczności. Katowice, Rynek. Teatr Śląski.
Katowice, Dąbrowa. Katowice, Kalisz. 11 do 23,2. Katowice, Kalisz. Następny przystanek. Katowice Zachodzie, Andrzejewskiego. Katowice Zachodzie, Andrzejewskiego. Tak, już pytam, rondo, czy światła już działają? W rondzie działają światła. Dziękuję. Nawet jadą do rynku, do ronda pierwszy cyk już łapie. Następny przystanek. Katowice Zachodzie, ekonomiczny. Katowice Zachodzie, Uniwersytet Ekonomiczny. Pięć 11 do 609. No na Jana kierunek Brynów zatrzymanie, jakiś powód przechodzi. No nie jest tak dużo, no ale nie wiem jak to na jakiś drobek, ale jest zapakowane. 12:17.
23 drugi dojechał za tą szóstką. Następny przystanek. Katowice Zawodzie. Łączna. Katowice Zawodzie. Łączna. Następny przystanek. Katowice Zawodzie. Elbląg. Katowice Zawodzie. Elbląg. Jeszcze to jest tego wszystko? Ale ja już ich nie widzę, to chyba ja tu powoli. 23 dróg. Tak, pomalutku się przesuwają. Pomalutku tak. Dobra.